Hoi na chu na. Na hoi he. Di na, ka lu khu ho. Pha nam? Pha e, pha e. Khon chu hal cha khat hin khin e. Dang ho fit na chu na. Fit ne, fit ne. Khon chu hal khat. Light chu anai bi isi hal cha khat. Chu. Ga nung kai o. Phone a chu boi boi ing. Henge, henge. Phone boi a boi. Nung kai ta. Ole. Pha ta chu. Khon chu nung kai o ne. Ha, khon ho. Laptop jong. Chila o. Laptop jong. Pha ta. Laptop jong. Pha ta chu ne. Hiche lang hiu a ho ga sut tum. Nai bi se chu, lang hiu a ho ga sut tum. Lang a he. Chila chu sut. Ta sei na ngai le le jiu ha. Sei ngai lou a in het ji deu. Na leader na sei lou le ti ki het da. Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tunia hi intro chu navet uva ahile nahet diu katahsan in. Hiche tobanga chu itiham khat a nangin na outdoor hin lang indoor hijongle, iti sut ding ham ti chu tunia in sei diu ahin. Vele chun hichea chu kei bou kahin, kei le kei kakisutna ahin. Ahinla apoimo pen chu ipi ham iti ahile, amasapen a na camera umna chu hoitah a fit nabol ding ahi na. Na camera chu aumna khatna chu hoitah a fit nabol toh ding, tripod ahilou ahile phat masa isei ma bang uvin, thing chung song chung ham khatna chu hoitah a fit nabol ding na, achat lou beh a nasut ding, vel thum nasut ding ahi na. Khatvei a chu single a, a main pen chu nasut ding, aban teng le na mobile ham khatna chu a aw chu ipi asei ham hiche chu record bol in lang na. Record nabol jou teng le a second pa a chu ipi ahin sei ding ham ahilou ahile, ipi ahin sei ham hiche chu iti donbut ding ham ti chu hi nangin nahet ngai ahi. Hiche chu nahet lou ahile chun hung boi ding ahin, hijeh a chu nathilsei hung kitoh lou ding ahi na. Akitoh theina dinga chu mobile ham ipi ham khatna chu nathusei masat chu record bol in lang, hiche dungjuia chu second pa a chu reply nabol ding, a third pa a hung chu ipi naga je jep nom nom ham na, akah kah a chu ipi ipi nasei nom ham hiche chu nasei jiji ding ahin. Hiche chu itiham khatna double roll shooting ti ding ahin na. Itiham khatna hita chu layer edit bol ding nati ahile, bailam tah a hita chu nabol thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuhin abol ding dan a nasei u hitin na. Abol ding dan chu computer screen a hin vetsah kit ning katin, iti bol ding ham ahilou ahile, ijat kasut ham, ijat scene um ham hichea chu na continuous tah a hung nakisutna abong bong a hung nakat thei ahin, ahilou ahile aboi beh me nati le khatvei sut in lang nasut jou teng le stop kit in lang abana, a next scene pa chu sut kit in lang aban le, nasut chai phat le stop kit in lang a last pa chu hita chu nasut thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuhin computer screen a nalut u hitin, iti edit bol ding ham na, hiche chu iti editing kibol ham ti chu Premiere Pro software ahi ahile, Premiere Pro mangcha a tunia hi in sei diu e. Premiere Pro, ken kajah pen hi ahi ahile, Premiere Pro CC 2019 a ahi na. Hiche pa chu jang a, hiche software chu jang a tunia hi, hiche edit in bol diu ahin, intro pa chu navet uva ahijongle, nahet them diu katahsan in. Hiche ho hi mo a hoitah a professional tah a hung kisem ahipon, mi nangho het thei dinga chu hung kivetsah ahin, hiche hi computer hihen lang ahilou ahile mobile hijongle, hita chu edit nabol thei ahi. Na, mobile a hung edit nabol thei ki, masa chu ipi software isei ta, KineMaster na. KineMaster isei uva, hiche software a kona hung chu nabol thei ahin, hichea chu ahahsa e nati a nahet lou ahile, ikhat, PowerDirector jong na mobile apps a um in editing na, hiche pa hoi jong khu nakidownload na hichea kona jong khu nabol thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche tobang hi nangin jong hoitah a boldoh ding nati a nathat nom ahile, hiche channel hi subscribe ana kibol lang, like ana bol lang, naloi napai dinga pha nasah jongle share ana bol jin ti chu kahin sei nom intin, akoma bell icon khat um ve tana, hiche chu meh le chun, hiche channel channel a kona hi video athah hita chu aban ban cha hung kisei ding ahin, hichea kona chu nang jong na kijil a, hiche laiya kisei ho sanga hoijo le phajo a nangin jong hita chu practice nabol jing ahile, ken mo a main part kan seipeh nahiuvin na. Nanghon hiche sanga hoijo a chu technique jat chom chom jong najah uva nakisem kit thei u ahi ti chu iga sei thei u hintin, tuhin computer screen a ana lut taute na. Hiche tua hi desktop a ilut tauvin, aban le Premiere Pro ihon diu ahi na. Premiere Pro ihon teng ule hiche ken edit kabolna pen chu ahin na. Hichea kona hi edit kabol ahin, hiche hi ga delete u hitin, abul a patna sei u hitin na. Hiche ho sese hi tunia ikhat chu ahin, hiche a clip ahin, hichea kona hi vele chun, hiche amasapen clip pa chu ahi na. Hiche. Na, hiche amasapen clip pa chu ahin, vele chun, hichea kona hi nangin ichan nadei ham, na select thei ahi. Hitia hi ikhat nin lang. Na le, hichea kona kasut ahin, hitia hiche a. Hitia hi, hiche a first clip pa ahin na. Chulai chan hi lah diu ahi. Chulai chan hi lah diu le tua hi C imeh diu ahi na. I imeh diu ahi. Hichea hi halcha khat ga cut beu tin. Hiche lai chan hi lau tin, I in meh le chun vele chun, hiche khong kicut ta chun na. Aban le achaina langa che kit nin lang. Na, chulai chan ho tiu te hiche achaina chan. Chulai hung dingdoh, ahung doh ahin, ahung doh masang hiu chetna ho. Chulai chan tiu te na. Chulai chan ahile tua hi O nameh ding ahi. Na, O meh kit le chun hiche khu um ding ahin. Tua hi a sound toh ikhat a video nadei ahile, hiche lai teni a hin nalah ding ahin, ahilou ahile chulai a, hiche lai a sound nalah thei, hichea hi a video bou nalah thei ahi na. Hitia chu nalah thei ahi. Hiche lai a video la phot u hitin. Hiche a video hita chu na le, hichea video, aban le sound nadei ahile sound jong hichea kona nalah thei. Na le, hitia hi nalah ahile chun unlink ngai talou chu. Na le, itiham khat na hiche lai a kona namoh kailut na ahile vang chu unlink ngai chu. Hiche veta, hiche lai a kona hung direct a kakailut thei chu. Na le, hiche a second clip pa chu ahin, hichea hi vele chun, hiche second pa chu ahi chu. Na le, hitia hi nakailut na ahile chun, hiche unlink nabol lou ahile, hiche unlink kiti chu hiche a sound pa le a video pa hi kikhen lou chu na. Hiche pa hi vele chun, a sound pa kakai jongle, a video pa kakai jongle, a sound pa umna ngei a um chu na. Hiche inam tile, hichea kona i select uva ikailut u hijeh a chu unlink ngai lou ahi. Ahinla hiche vele chun, a video ka select ngai, hitia hi kakai phei ahile, a sound hung kikhen ahin. Ahinla hiche itiham khat na nangin unlink bol in la hiche lai right click bol in la unlink bol le chun, hiche jong hi achom chom a um ding ahi ti chu iga sei thei u hintin. Aban le tua hi second clip pa hi ga veu hitin, hiche lai a iga che a. Hiche lai kona asut na ahin na. Hiche lai a. Hitia hi asut ahin. Hiche lai a patna hi halcha khat cut louvin kai chom thou tin. Ban le hitin khin u hitin. Chaina lang hi. Hiche lai chan hi tiu te na. Hiche lai chan hi ga bol u hitin, ahinla vele chun hiche hung sao nalai chu na. Hung sao ahile tua hi, hiche lai a o hi ingailhah diu ahi. A o Ajeh chu khatpa o le hichepa o hi akitoh theina dinga chu ingaito diu ahin, tuhin a sound ga ngailha leu hen na. Hoina chu na. Dih nam, ka lukhuh ho. Pha nam? Pha e, pha e, khon vai gei jep chu na. Vai gei jep mai le hichepa hi halcha khat. Tai kai chom jep matin, hitin khin phei leu hen. Tua athusei u kitoh nam? Pha nam? Pha e, pha e, khon chu halcha khat hin khin e. Dang ho fit na chu na. Fit ne, fit ne. Halcha khat vat heu chu na. Halcha khat avat nin, hiche chu halcha khat avat nai le, hiche a sound hi vel jong le chun, hichepa athipna kah a hoichepa hi ham ding ahi na. Hijeh a chu hichepa halcha khat hiche lai chan hi ga khin u hitin, ban le hitin kai utin, tua hi ve leu hen, athusei u kitoh na a. Pha nam? Pha e, pha e, khon chu halcha khat hin khin e. Na le. Dang ho fit na chu na. Fit ne, fit ne. Khon chu halcha. Chan chu tiu te. Hiti chun koi phot u hitin, aban le, achaina lang hi ve le chun, halcha khat vang vat nalai he. Chulai chan heu hi ga kat na hite. Na, hitin bol u hitin, aban le hichepa hi, ama toh kitohsah diu ahi. Na, tai kitohsah diu, chulai ga ngailha leu hen. Nana leader nasei lou le iti kihet da. Na le, hiche lai chan chu ahin, tuhin hiche chan chu koi phot u hitin, aban le, hichepa hi ve le chun, a video khat pa doh lou chu na le, hiche a main pa hi, hiche pa hi doh lou ahin, hiche na dinga chu hiche lai a hung in lang, CROP, na, crop tin lang, ga type le chun hiche hung ding ahin, hiche jong hi crop na koi thei ahin, ahinla crop ibol teng le a line ahung kibang ji poi na, hijeh a chu hiche a va hi ipi ibol diu ham tile, hiche pa click in lang, aban le hiche va effect nga na hung ding ahi. Effect nga na hung teng le hiche va opacity noiya hi ve le chun, circle khat a um in na, ellipse tool kiti um in, rectangle tool, polygon kiti khat, polygon mask a um in, aban le hiche va hi free draw, blazer, na, bezier kiti. Hiche pen tool pen hi ilah diu. Pen tool ilah jou teng u le tua hi crop ibol diu ahi na, hitia hi. Hiche lai hi hal khat khat i crop doh diu ahi. Na. Hiche lai khat ga sem u hitin ajeh chu kinai behseh jeh a chu ai khat jou poi. Hitin sem u hitin. Aban le, hiche lai a hi. Hitia in jop diu hi. Na, hitia in jop teng u le tua hi kimu thei ta chu na. Kimu thei ahile, hitin hal khat. Hitin crop bol u hitin. Chong halcha khat son tau hitin. Hitin bol u hitin na. Hitin na bol ding ahi na. Hiche jong hi halcha khat ga kai suh u hitin. Hitin bol u hitin, tuhin ga ve leu hen. Na. Hoina chu na. Hiche khu hita, ahivanga hiche lai khu ve le chun a line a ho hal khat khat. Kihe jep jep nalai chu na, kihe jep mai le tua hi hiche lai a hi. Hiche pa hi delete bol u hitin, aban le video effect nga hi hung diu hi. Video effect nga hi hung teng u le hiche pa hi color correction kiti pa hi. Hiche pa hi khatvei meh le chun brightness and contrast kiti um ve ta. Hiche khatvei hin drag lut in lang, aban le hiche pa hi halcha khat iche diu ahi. Na. Hiche pa hi halcha khat, sorry. Hiche pa ahi lou ding. Hiche pa hi delete phot u hitin. Hiche brightness pa chung joh a hi koi diu hi, chung pa clips joh a na. Achung pa hi koi teng u le tua hi ve le chun. Hiche lai a hi brightness hi halcha khat isuh, ikhat diu ahi na. Isuh tam diu tua kihe talou chu na le hiche ho. Kihe talou. Akhuti ahile 15 na koi u hitin, tua hi ve leu hen. Kihe talou na le, kihe doh talou. Fit ne, fit ne. Control hal khat. Light chu anai behseh e, halcha khat ga nung kai u. Tua hi ipi vat nam tile a third clip pa na, a clip, athumna pa chu vat ahi in. Hiche pa hi tua hi hung kit u hitin, hiche pa hi koi kit diu ahi. Hiche pa hi koi kit diu, aban le athusei u hi kibang nam ti i vet diu ahi in. Hiche lai chan hi ga bol u hitin, aban le ga ve u hite. Na, athusei u hi akibah u ngai chu. Dih nam, na hoi hi. Pha nam. Pha e, pha e, khon chu hoi. Ipi sei ham. Hoi na chu na. Dih nam, na hoi hi. Hiche hal chakhat in i makai be jep diu ahi. Ajeh chu hoi nam ati a chu aman na hoi hi ati chu na. Na hoi na chu na. Dih nam, ka lukhuh. Na hoi na chu na. Hiche gangval kit ta na. Hal chakhat nung kai kit u hitin. Hitin ga koi u hitin, ngai lha leu. Hoi na chu na. Na hoi hi. Dih nam, ka lukhuh ho. Pha nam. Pha e, pha e. Khon chu hal hitin chakhat koi u hitin. Dang ho, fit na chu na. Fit ne, fit ne. Phone chu hal khat. Light chu anai bih si, hal chakhat chu. Ga nung kai u. Phone a chu boi boi jeng hi. Henge, henge. Phone boi a boi. Nung kai ta. Ole. Phata chu phone chu nung kai u neo. Ha, phone ho. Dih nam. Phone a chu boi boi jeng hi. Henge, henge. Phone boi a boi. Nung kai ta. Ole. Phata chu phone chu. Hita chu, kitoh tai ti ahile, hiche lang jong hi, hal khat kitoh sah diu hi na, China lang a. China lang chu kitoh ding ka tahsan in. Aban le tua hi, hiche pa jong hi crop i bol kit diu hi na. Crop bolna dinga chu hiche lai a opacity mama hi na hung kit ding ahi. Opacity a pen tool select kit u hitin. Vele chun hiche va kona hi crop i bol kit diu ahi. Ajeh chu hiche lai a vomna ho hi, a color hung kitoh ji poi na. Hijeh a chu hiche hoi deu a, crop bol doh ngai ahi. Hiche lai ka meh ho hi, ajeh chu akinai teng le vele chun kimeh thei lou ahi in na, hijeh a chu achom khat ka ga meh ji ahi in, in jou le adjust in bol diu ahi. Hitin meh u hitin. Hitia crop bol diu hi na. Crop i bol teng u le tua hi, na mu thei diu ka tahsan tan, tua hi, hiche lai jong khu vele chun umbrella khat hiche lang pi a hung doh ta chu na. Hiche a dohna khu i hopsah diu ahi. Hiche pa khu iti a line dang ho jong kikai ham iti ahile vele chun hiche lai a hi, value khat um di chu. Hiche pa hi na, hiche pa hi zero a koi le chun tua hi line khat bou a um di ta. Hitin ga kai u hitin. Na. Hitin bol u hitin, tua hi ga ve leu hen. Hiche ve le chun, a color kibang lou chu na le, hiche pa hi. A color kibah lou jeh a chu, hiche lai khu halcha khat a doh nalai in. Tua ve le chun, hita khu um ding ahi tan, aban le, tua hi, hiche brightness pa hi khatvei nan kailut kit ding ahi na. Nan kailut jou teng le, tua hi hiche langa brightness a pa hi halcha khat na che ding ahi. Chule chun tua khu, kihekhen talou chu na le. Chu khu. Kihekhen jep talou. Amasa sanga chu halkhat phatah chu na le, chu khu. Na dei ahile, aha kan jong hithei ahin, ahinla. Aha kan behseh lou a chu vai. A color dang dang jong adjust um thei ahin, mo a, a basic chu kan vetsah na hiuvin, hiche chu nanghon na dei bang uva adjust na na kibol diu ahi na. Tua hi ga ve leu hen. Hoina chu na, na hoi hi. Dih nam, ka lukhuh ho. Pha nam. Pha e, pha e, khon chu halcha khat. Chilang pa in negative chu. Dang ho fit na chu na. Fit ne, fit ne. Control hal khat. Light chu anai bi isi hal cha khat. Chu. Ga nung kai u. Phone a chu boi boi jeng hi. Henge, henge. Phone boi a boi. Nung kai te. Ole. Phata chu khon chen nung kai u neo. Ha, khon ho. Chivai ve le chun, chilai ha kan behseh ta na. Aha, kan behseh na ti ai le, chipai hal cha khat i suvom jep deu hi. Iti deu a i ga bol leu hen na, hiche khu kitoh jep ta ho. Na, hiti a hi um ding ahitai. Tua hi lhungkei in khatvei ga ve leu hen. Hoi ham, hoi lou ham. Tua hi final ahitai. Na hoi hi. Dih nam, ka lukhuh ho. Ka nam. Pha e, pha e. Khon chu hal cha khat hin khin e. Dang ho fit na chu na. Fit ne, fit ne. Control hal khat. Light chu anai bi isi hal cha khat. Chu. Ga nung kai u. Phone a chu boi boi jeng hi. Henge, henge. Phone boi a boi. Nung kai te. Henge, henge. Ole. Phata chu khon chen nung kai u neo. Ha, khon ho. Laptop jong chu. Chilai o. Laptop jong chu. Phata. Laptop jong. Khat jong hi ka on dam. Phata chu ne. Hiche lang hiu a ho ga sut tung. Nai bi se chu. Lang hiu a ho ga sut tung. Lang a hiu. Chilai chu sut. Ta sei na ngai le le jiu ha. Sei ngai lou a in het ji ding. Na ti na sei lou le pi ki het da. Hiche chu ahi na. Ahinla, notice na bol uva ahile, hichea hi, hiche lang jong ka on ding ham ti khat um ve ta na. Khat jong hi ka on ding ham. Khat jong hi ka on ding ham ti. Ahivanga koima na donbut lou chu na. Hiche lai lah chu ahung kitoh poi na ti ahile. Hiche pa hi right click bol in lang, unlink bol in lang, aban le hiche sound pa hi cut doh diu ahi na. Chulai a hi, hiche tools hi lah diu, chulai a i cut diu, aban le chulai a i cut diu ahi. Aban le hiche pa hi i delete diu ahi tai na. Delete bol leu hen, a sound pa chu. Hiche jong ka on ding ham ti pa chu um talou chu na le. Ta chu hiche export na bol thei ta chu na. Export na bol thei ta. Hita chu edit kibol ahi ti. Halcha khat tuni a hi, hita hi, itiham khat na scene hung um thei chu na, hiche tobang scene ho hung um thei ahin, hijeh a chu itiham khat na album ham, video ham, short movie ham khat, ipi ham khat na bol a, edit na bol teng le, hita hi edit bol ding, editing bol ding ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, export dan ho vang chu masa langa hung chu ina sei tauvin, na het diu ka tahsan in, hijeh a chu a export dan vang chu sei da jeng u hitin, hiche chan chu tuni Kuki channel a i sei thei u hin tin, hiche sanga hoijo le phajo tips and tricks ti ding ha, shooting dan le editing ding dan ho hung kisei sei nalai ding ahin, hijeh a chu nana kijil to jing nom a, nangin jong hiche sanga hoijo le phajo a na het be cheh nom a ahile, hiche channel hi hoitah a follow na bol le chun, video hung ki upload cheng le ana ve le chun, hita chu aban ban cha nang jong kijil to, nana kijil to a, khantouna nei thei ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, mun chom chom a ga che a, sum tampi ga sen a, editing ho ahilou le graphic design ho jil ngai lou ahi na. Hiche lai Kuki channel a hung le chun, graphic design ijakai ho a kisei jou tan, illustrator jah ding dan na het lou a hoilai a kila ding ham ti ho. Tu chan a hung comment a nan dong nalai uvin, ipi software graphic design a hoi ham ahilou le documents ho vel, memento ho design a dinga ipi hoi ham ti nan dong nalai uvin, hiche ho jong chu akisei tan, illustrator mong mong hi video 50 val lang kisei ahi tan, hijeh a chu hiche illustrator a kona hi nangin thil na edit nom a ahile, thil video 50 le ti lang kisem ahin, hiche chu aban ban chan nana kijil a ahile illustrator course jong a full tutorial kikoi ahin, hichea chu abona tools khat khat na jah ding dan jouse jong kisei ahin, hichea kona jong chu na kijil a ahile graphic design chu kolte thusei bang le by heart ka kam ahi tiu na, veilang natoh ahi jeng e ti, baicha khen a na kibol thei ahi na. Hiche tobanga chu na kibol thei ahin, tuni a Kuki channel a hitia hi double roll type ma, iti editing bol ding ham ahilou le iti shoot ding ham ti ho i ga sei thei nau hiche chan chu hin tin, itiham khat na na poimo um a na hetthem lou um jong le, hita chu message a ahilou ahile comment a nen kidoh jing thei u ahi ti chu iga sei thei u ahin tin tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong in ahi.